Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg muaj thiab tshua txhua txhua tus. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj los npaj tau ib zaj dab neeg muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias dab neeg sib hlub tsis sib tau, nws kuj yog zaj dab neeg tu tu lub siab kawg nkaus li. Yog li ntawd sawv daws nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib koj mus txog rau thaum xaus, seb nws ho yuav mus zoo li cas, thiab thiaj yuav paub hais tias lub ntsej lug thiab txoj kev sib hlub no nws muaj kev tu siab npaum li cas. Nyob rau ntawm lub zos Thaj Thaub, muaj ib hnub lub ntuj kuj los los nag. Nyob rau thaum 4 moos ntawd, kuj muaj ib yim Hmoob yug tau ib tug me nyuam tub. Txawm li thaum muaj peb tag kis lawm, lawv kuj muab tis npe hu ua Laj Lim no. Nws kuj yog ib tug me tub dawb dawb, zoo zoo nraug kawg nkaus li. Yog li ntawd txij li thaum nws muaj 6 xyoo lawm, lawv thiaj tso mus kawm ntawv nyob rau hauv lub hoo hias Thaj Thaub hauv. Nyob rau lub hoo hias no mas nws tsuas yog muaj pom 1 txog rau pom 5, mus rau mos 1 mus rau mos 4 ntawd xwb. Yog li ntawd thaum ntawd tus me tub kawm ntawv nyob rau hauv Thaj Thaub hauv tag rau mos 4 lawm. Yog li ntawd nws twb los hais rau nws txiv tias kuv kawm tag rau hauv no lawm, tej zaum ntshe kuv yuav ua ntawv nyab kom mus kawm rau tim nroog Pas Twj Kum los yog Mas Noos Hej tid. Yog li ntawd nws txiv kuj teb rau nws tias li ntawd los mas me tub, yog hais tias koj kawm tag hauv no lawm ces mus kawm tid los tau, tab sis mus ces txiv txiaj nawb. Yog li ntawd txij li hnub ntawd mus nws kuj ua ntaub ua ntawv, ces nws txawm pes kawm rau tim nroog Pas Twj Kum tid lawm. Yog li ntawd thaum nws tuaj nyob rau hauv no tuaj nrog ib tug txiv hlob nyob. Nws kuj yog ib tug me tub mloog mloog lus kawg nkaus li, tsis nyiam pais ua si haus dej haus cawv los yog haus npias. Nws kuj yog ib tug me tub mloog mloog lus, txiv hlob nkawd hais los kuj mloog mloog lus kawg nkaus li, kawm kawm tau tau ntawv kawg nkaus li. Kuj ua rau txiv hlob thiab niam hlob nkawd kuj muaj kev cia siab, kuj xav xav rau nws niam nws txiv tias nws tus me tub kuj kawm tau ntawv zoo thiab txiv txawj kawg nkaus li, kuj ua rau nkawd zoo lub siab tsis txawj tag li. Yog li ntawd thaum ntawd tus tub ntawd nws kawm ntawv tag rau mos 5 mos 6 ntawd lawm, nws kuj yog tshee ib tug me nyuam hluas nraug uas zoo nraug kawg nkaus li. Tus me tub Laj Lim no nws kuj yog ib tug neeg muaj tswv yim thiab tswv yim kuj zoo zoo kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd thaum ntawd lub sij hawm ntawd nws kuj ncaim nws niam nws txiv tuaj mus kawm ntawv no kuj nyob tau li plaub tsib hlis no tsev zog xwb. Kuv muab hais los ces kuj yog ib tog xyoo kiag los kuj yog li. Nws kuj tuaj ntev ntev lawm nws kuj tsis tau mus saib nws niam nws txiv. Yog li ntawd hnub ntawd nws thiaj li txiav txim siab hais tias, o, kuv tuaj ntev ntev lawm ces txiv hlob, tej zaum ntshe kuv yuav pais tsev mus saib kuv niam kuv txiv lawm, ib ob hnub tso kuv mam li rov qab tuaj. Yog li ntawd txiv hlob kuj hais tias, mus los me tub, koj twb loj loj lawm thiab ces koj mus koj xwb, tej zaum nws yeej tau los, tsis tas kom tej laus nco nco yus hais mam li mus los. Ua li ntawd ces tus tub kuj npaj siab thiab los mus saib nws niam nws txiv rau tim qub zog no lawm. Yog li ntawd thaum ntawd tus tub ntawd nws kuj los yuav txog ntawm lawv lub zos uas Thaj Thaub ntawd, nws los txog rau ntawm lub zos Phoos Xees ntawd kuj ze ze rau ntawm lawv lub zos Thaj Thaub kawg nkaus li thiab. Ua li cas nws los txog ntawd lub hnub twb yuav poob qho, ua li cas nws pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li. Tus hluas nkauj ntawd tseem mus mus kev ua nws hauv ntej ntawd nws caij lub tsheb cav uas yog cov tsheb Thaib ntawd lawv hu tias Vem Thaib ntawd. Ua li cas nws los ze ze tus hluas nkauj ntawd yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nws thiaj li los nug hais tias, tus muam, koj pais dab tsi los los no ces tus hluas nkauj kuj teb hais tias, au, tus nus, kuv pais dam teb los xwb os. Ua li cas koj los lig luaj li os, koj ib leeg xwb los? Nws kuj hais tias, o, kuv niam lawv ua ntej los kuv ib leeg kuv lawv qab, kuv de zaub npua ces kuv tseem lawv qab xwb. Nws kuj ua rau tus me tub thiab tus me ntxhais no nkawd kuj sib nug npe. Ob peb nyuag los tom ntej ntawd ces nkawd kuj sib ncaim los lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws los txog rau nram tsev no, xyov li cas rau nws lawm ces nws mloog nws tus kheej ces nws nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li. Ces nyob rau phau ntawd nws kuj los hais rau nws niam txiv hais tias tej zaum nws nco nco cov phooj ywg tej, nws yuav mus saib cov phooj ywg no. Tab sis mas tsis yog li ntawd, twb yog tias nws los pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, nws yuav tuaj mus nrog nyob ua si li ntawd xwb. Yog li ntawd thaum ntawd nws thiaj li txiav txim siab tuaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Ces tus hluas nkauj ntawd lub npe tsawg hu yog Nkauj Hli no ntag. Nws kuj yog ib tug me hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li, thiab tab sis nws ho tsis kawm ntawv lawm. Nws kawm txog mos 4 xwb ces lawv lub neej txom txom nyem ces nws kuj tawm ntawv los pab nws niam nws txiv ua liaj ua teb lawm xwb. Yog li ntawd tus tub no tuaj nug nug npe thiab nws kuj nrog nrog tham thiab, ua rau nkawd kuj muaj txoj kev sib hlub sib nyiam kawg nkaus li. Tab sis tej niam txiv yeej tsis tau paub tias nkawd sib hlub sib nyiam heev li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ua rau tus tub kuj rov qab tuaj kawm ntawv rau tim Noov Hej no lawm, los tim lub nroog Pas Twj Kum no lawm. Kuj ua rau tus tub los nyiag kev los mus saib tus hluas nkauj ntawd tas li li. Lub sij hawm ntawd ua rau tus txiv hlob nkawd kuj nyuaj siab kawg nkaus li. Ua li cas hais tsis tau tus tub no li lawm, vim rau qhov hais tias xyov nws mus dab tsi li lawm, mus tsheej hnub thiab mus ploj lawm tsheej hmo li, tsis pom los kawm ntawv li, thiab ua li cas tsis pom los ntawm tsev kawm no li lawm, xyov yog ua li cas li lawm. Kuj ua rau tus txiv hlob nkawd nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li rau tus me tub no li. Tab sis mas qhov tseeb tiag los lawm nws mus tham nws tus hluas nkauj ntawd ua rau nws nyiam heev lawm, nws thiaj li saib txoj kev kawm no tsis muaj nuj nqis. Yog li ntawd thaum ntawd tus txiv hlob nkawd thiaj li ntaus xov tooj hu rau nws niam nws txiv nyob rau sab npab noj sab tim no hais tias, ua li cas puas pom tus tub los tim koj thiab ua li cas tsis pom tim tsev kawm ntawv no li lawm, yog ua li cas li lawm? Ces tid los lawv kuj hais tias tsis pom thiab, es yog mus dab tsi lawm tiag no, pom qee qee hnub los tsev thiab los noj mov xwb, dua li ces yeej ploj lawm tag hnub. Ces lawv yeej nrhiav tus me tub no kawg nkaus li. Tab sis qhov tseeb tiag mas nws niaj hnub tuaj mus nrog tus ntxhais no nyob ua si thiab mus paab ua teb lawm xwb. Yog li ntawd nkawd kuj sib paub los tau ib nyuag ntus ntawd, ces tus tub kuj rov qab los saib nws niam nws txiv rau tim lub zos npab noj rau sab tim no lawm. Ces nws leej niam leej txiv kuj tau nug hais tias, me tub, ces koj mus kawm ntawv, txiv hlob los hais koj tsis mloog li, yog koj mus dab tsi tas li? Tus tub kuj hais tias, o, kuv loj loj lawm ces kuv yuav mus qhov twg los yeej mus tau, thiab kuv twb saib tau kuv tus kheej lawm ces kuv yeej mus raws li qhov kuv nyiam thiab. Kuv muaj phooj ywg coob ces kuv thiaj mus saib lawv tas li lawm xwb thiab kuv tsis tshua laib ntawv lawm. Ces kuv mus saib ntawv tau thiab phooj ywg xwb. Nws kuj hais no rau nws niam nws txiv, ua rau nkawd kuj tsis pom qab hais li cas rau nws thiab. Yog li ntawd lub sij hawm dhau ntawd lawm nws rov qab tuaj kawm ntawv li qub. Yog li ntawd lub sij hawm twb yuav xeem ntawv lawm, los nws yeej ua li qub tas li, nws yeej tsis mob siab los saib ntawv li lawm, nws niaj hnub mus nrog tus hluas nkauj ua liaj ua teb los yog hais tias peb noj mov ua ke tas li lawm xwb. Nyob rau thaum ntawd nkawd txoj kev sib hlub loj heev li lawm, koj yeej tso tsis tau kuv tseg, kuv yeej tso tsis tau koj tseg li lawm. Kuj ua rau nws niam nws txiv kuj hais tias, o, nej sib sib tham li no, ib tsam ib hnub twg koj niam koj txiv paub ces tsis pub wb sib yuav, es yuav li cas no? Kuj ua rau tus tub ntawd nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus tub ntawd kuj los mus tham qhia rau nws niam nws txiv hais tias, niam thiab txiv, tej zaum ntshe kuv yuav yuav poj niam no. Yog li ntawd lawv yeej tsis paub tias lawv tus me tub mus tham tau hluas nkauj li. Lawv thiaj hais tias, yog li ntawd koj yuav yuav poj niam yuav leej twg? Thiab koj txoj kev kawm ne koj tsis kawm lawm los? Vim koj twb tsis tau txawj ntse, tsis tau muaj ib lub hauj lwm ua, ua li cas koj tso siab lawv tej yuav poj niam lawm? Ib tsam ob hnub koj lub neej tsis xws luag ne, thaum no koj yuav ua li cas no? Kuj ua rau tus tub rua rua qhov ncauj ho peb lo lus mus ntxiv hais tias, kuv niam, kev kawm no nws yog qhov zoo los mas, tab sis yog tias kuv kawm tiav los, yog kuv tus hluas nkauj nws yuav txiv lawm los nws yeej tsis muaj nuj nqis rau kuv los txoj kev kawm no na. Kuj ua rau nws niam nws txiv tsis pom qab teb li cas thiab, yog li ntawd nkawd thiaj los nug hais tias, me tub, koj tus hluas nkauj yog leej twg thiab nws yog xeem Hmoob dab tsi? Yog li ntawd nws twb qhia rau nws niam nws txiv hais tias, kuv tus hlub Nkauj Hli no, nws niam nws txiv hu ua Ntxoov Vaj no. Yog li ntawd nkawd paub siab ntag lawm hais tias tus Ntxoov Vaj ces yuav tsum yog tus uas txom txom nyem lawm xwb. Vim nyob rau hauv lub zos hauv nws kuj tsis txom nyem npaum li cas thiab, nws kuj muaj noj muaj haus dau dig thiab los mas, tab sis lub sij hawm ntawd ces yeej txom nyem zog thiab. Ces ua rau tsis pom zoo tham rau tus ntxhais ntawd lauj, ces lawv txawm hais tias, Me ntxhais, me tub, ua li cas hluas nkauj tag lawm los ua cas koj yuav mus tham ncaj lawv tus ntxhais ntawd na? Hluas nkauj ntiaj teb no coob li coob es nploos nplooj xwb, ntog xwb, twb tsuab tau lawm sav. Ua li cas koj tsis muaj qhov muag los? Ua neej nyob xav poj niam yuav tsum taug cav mas. Kuj ua rau tus tub ntxhov siab kiag lawm, tus tub kuj hais tias, Kuv niam, cas kuv twb xav li ntawd los cas nej tseem yuav hais kiag li qhov kuv xav lawm thiab lauj? Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuj ua rau tus tub nyuaj nyuaj lub siab kawg nkaus li. Nws kuj nyiag tuaj mus saib nws tus hluas nkauj tas li lawm xwb. Thaum ntawd leej niam leej txiv paub hais tias zaum no wb tus me tub tso tsis tau lawv tus ntxhais tseg lawm tiag tiag li. Yog li ntawd thaum ntawd nkawd txoj kev sib hlub kuj loj loj kawg nkaus tuaj lawm. Nyob nyob txawm muaj ib hnub lub ntuj los los nag, ces tus me tub kuj nyob hauv tsev xwb thiab, ces nws yuav nyiag kev tuaj mus saib tus hluas nkauj ntawd no. Yog li ntawd leej niam leej txiv hais tias, Me tub, hnub no koj nyob tsev xwb ces koj nyob twj ywm koj txiv wb pais hauj lwm me ntsis xwb no. Tab sis mas twb yog vim hais tias nkawd yuav los nyas nkawd tus tub seb pais dab tsi tas li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus tub nyob nyob ib pliag nws kuj ntxov ntxov nws lub tsheb cav ua vem thaiv ntawd, ces nws kuj caij nws lub tsheb dua pem lub zos ntawd lawm, ces mus ntsib tus hluas nkauj rau puag pem lawm los. Ces nws leej txiv thiaj li tau caij lub tsheb thauj nws leej niam nkawd coj tus me tub qab mus seb yuav mus dab tsi lawm no. Yog li ntawd thaum ntawd nkawd maj mam caum tus me tub ntawd mus, ua li cas mus nrog lawv tus ntxhais nyob. Ces nkawd kuj mus muab nkawd tus me tub cem cem kawg nkaus li. Ua li cas wb hais koj tsis mloog li, es koj yug wb los wb yug koj, ua li cas wb hais koj yuav koj yuav tsis yuav li os me tub? Ua rau tus ntxhais ntawd lawv kuj txaj txaj muag rau nkawd thiab. Ces nkawd tseem muab nkawd tus tub cem cem los li ntawd lawm. Ces dhau qhov ntawd lawm ces nkawd kuj ib nyuag sib nrug zog lawm. Nkawd tsuas yog hu lub xov tooj lawm xwb, tham tau li cas ces yuav li ntawd lawm xwb, vim rau qhov hais tias tej laus tsis pub sib tham ces kuj ua rau nkawd txoj kev sib hlub tsuag zuj zus lawm. Ces nyob nyob ib hnub tus tub Laj Lim no nws txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, Koj tuaj mus ntsib kuv ib pliag los pem lub roob toj siab uas muaj thaj nyom. Yog li ntawd tus hluas nkauj ntawd nws kuj tuaj mus ntsib tus me tub Laj Lim no rau pem. Yog li ntawd thaum ntawd nkawd tuaj rau pem, nws thiaj li hais tias, Wb twb sib tham los ntev ntev no lawm, yog li ntawd kuv xav tau koj txoj kev sib hlub los ntawm koj thiab los ntawm kuv. Thov koj muab rau kuv es txij hnub no lawm tod wb tsis txhob tuaj sib ntsib lawm. Wb sib ntsib los wb sib hu rau puag pem tej hav zoov hav tsuag lawm xwb. Tuaj sib ntsib rau puag pem thiaj li tsis muaj leej twg pom wb thiaj yuav tau sib ntsib lawm xwb os. Yog li ntawd kuj rau tus ntxhais kuj zoo siab thiab, nkawd kuj tau sib hlub ya zoo siab hlo li. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd nkawd kuj sib hlub txaus txaus lub siab lub ntsws kawg li. Kuj ua rau koj los zoo zoo siab, kuv los zoo zoo siab, nyias kuj los nyias tsev lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd nkawd ces tsuas yog hais tias sib hu xov tooj ces thaum ntawd thaum ntxhais thiab thaum tub los lawv tej me tub me nyuam cia li nyiag sib hlub rau puag pem tej hav nroj hav tsuag lawm xwb ces tsis pom qab yuav mus soj li cas lawm los nyob nyob ces ploj tug, nyob nyob ploj tug lawm ces tuaj mus sib teem rau puag pem tej hav zoov hav nroj ua ces tej me tub me nyuam kuj ntse ntse kawg nkaus li lawm. Thaum xub thawj ces kuj teem teem rau ib qho xwb, ua mus ua tuaj ces kuj paub tej nyuag hav zoov ntawd zoo zoo ces nkawd kuj muab cav ua vas xaum vas thiv lawm thiab, vas xaum ces kom ua qhov no, ces vas thiv ces kom ua qhov tod lawm thiab. Ces kuj ua rau tej laus tiv tam nyuaj kawg nkaus li lawm. Ces nyob rau thaum no kuj muaj teeb meem rau cov laus lauj, ces ob tug hluas ntawd ces niaj hnub sib nyiag pais sib hlub tas li xwb. Ces ua rau tej laus nyuaj nyuaj lub siab kawg nkaus li. Kuj ua rau tog ntxhais hais tias, neb yuav tsum hais neb tus tub na, yog tias neb tsis pub yuav wb tus ntxhais na, neb cia tuaj ua no rau wb tus ntxhais tas li, rhuav wb ntsej muag dhau lawm. Yog hais tias neb pheej tso ua no ntau, wb yuav hu tub ceev xwm tuaj mus txhom neb tus tub no. Yog li ntawd kuj ua rau tog tub kuj teb ntxiv hais tias, neb tus ntxhais ntag yog tus txwm wb tus tub tuaj tej no, wb tus tub yog tub kawm, coj mus kawm ntawv na, neb tus ntxhais yog tus haub, wb tus tub los mus ua li no, kuj ua rau cov laus muaj muaj teeb meem thiab. Vim rau qhov hais tias qhov lawv muaj muaj teeb meem no vim yog ib tug pluag ib tug muaj, ces tus muaj tsis xav kom tej tub pais yuav rau lawv cov ntxhais pluag li ntawd tsa lub neej los ces lawv pheej cuag tsis tau dab tsi los pub rau tus ntxhais ntawd ces nkawd txoj kev sib hlub yuav tsis muaj txoj kev sib hlub tseem ceeb, ib qho tsis ceeb dab tsi nyob rau nkawd lub neej li. Ces ntshe nkawd lub neej yuav caum tsis cuag luag, thiab nkawd lub neej yuav tsis muaj koob nrov npe li luag tej tub tej nyab li no. Yog li ntawd lawv thiaj li xav li no, lawv thiaj li tsis pub sib yuav. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd nkawd txoj kev sib hlub loj lawm ces lawv kuj ua tsis tau li cas li lawm. Yog hais tias hais ib tug ces ib tug yuav tuag xwb, hais ob leeg ces lawv yeej npam sib yuav xwb ces tej laus ho tsis kam thiab lauj. Ces lawv ua tsis tau tias li cas ces nyob nyob txawm muaj ib hnub lub ntuj los los nag ces tus me tub thiab tus me ntxhais nkawd no, me tub Laj Lim thiab ntxhais Nkauj Hlib nkawd txawm cia li ploj lawm. Twb yog hais tias tej laus cem cem nkawd ces nkawd cia li ploj twb ywm lawm, mus tau peb hnub peb hmos, ces ua rau tej laus txhawj kawg nkaus li. Kuj ua rau lawv kuj txhib neeb mus rau tej pab koj xov kuj los yog tej neeg npab tej koob los tej ko lawv pab nrhiav ob tug uas neeg no saib mus rau twg lawm no, lawv kuj nrhiav rau ub rau no los kuj tsis pom li. Ces nyob rau ntawm lub zos Thab Thaub ntawd nws tseem muaj ib co roob tsuas siab siab kawg nkaus li, nyob rau sab rau sab tid, kho kho siab heev li nyob rau sab tid na. Hav zoov los kuj loj loj kawg nkaus li, twb yog hais tias lub sij hawm ntawd ces cov laus txwv txwv nkawd txoj kev sib hlub. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li tau txiav txim siab khiav ua ke rau pog tim lub qab tsuas. Lub qab tsuas tid lawv muab hu ua qab tsuas Tham Nas no, nws kuj yog lub qab tsuas loj loj thiab pob tsuas siab siab kawg nkaus li, muaj cov nas ntab dai pawg lug ho quav puav ntws lug xwb, nws kuj yog ib lub qhov tsua uas zoo nkauj kawg nkaus li. Kuj ua rau nkawd pais nyob tid, nkawd kuj ntim txhuv mus rau nqa ntais tej nyob rau dig ntawd xwb. Ces nkawd pais noj nroj noj tsuag thiab nkawd pais, nkawd yeej ntim me ntsis mov caw siav thiab ces nkawd mus nyob nyob rau sab tid ces nkawd kuj swm sab zoov tid lawm thiab ces kuj ua rau lawv nrhiav nrhiav tsis pom li. Ces yog li ntawd, muaj ob kwv tij lawv mus yos hav zoov no nyob rau hauv lub zos Thab Thaub hauv thiab. Ces lawv mam li mus pom nkawd pais nyob rau puag tid ces lawv mus tsis tau pom li ntawd. Yog li ntawd, nkawd mam li los hais rau lawv hais tias, zoo li wb pheej pom nej tus ntxhais nkawd mus nyob rau pog tim lub pob tsuas tid tiag. Yog li ntawd ua rau cov niam cov txiv sawv daws ntshai tag thiab lawv kuj xav hais tias ua li cas yuav mus dwb tag npaum li yus hais tau lawm, ua cas xav tias ntshe yuav ua tau li yus hais no, ua cas tseem yuav khiav lawm thiab, ntshe yeej tsis mloog tej lus hais tiag tiag lauj tej me tub me nyuam no. Kuj ua rau nkawd pais nyob tid mas nkawd kaj kaj siab kawg nkaus li, tab sis ces nyob tim tsev no mas nyuaj nyuaj siab. Noj mov yeej tsis qab li, tseem yog noj nqaij kiag los zoo li noj mov qhuav xwb. Haus dej los yeej tsis nqis li vim rau qhov muaj tib tug tub xwb, lawv los muaj tib tug ntxhais lawm xwb. Ces koj los nyuaj siab kuv los nyuaj siab, tej laus ces yeej tsis xav sib ntsia, tsis xav ntsia koj tsis xav ntsia kuv li lawm. Kuj ua rau lawv ob tsev neeg no sib ntxub kawg nkaus li vim rau qhov koj muaj kuv pluag ces kuj sib ntxub kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum ntawd lawv thiaj li hais tau muaj ob peb tug txiv neej, lawv thiaj tau pais coj tus ntxhais thiab tus tub pog tid los. Ces thaum mus coj mus txog ntua rau ntawm qab tsuas ces nkawd txawm pw tsaug zog kev rau pem lub taw tsua kiag pem ces lawv kuj pais muab txhom tau ces nkawd kuj quaj quaj kawg nkaus li. Nkawd kuj thov thov lawv hais tias twb yog lawv txwv txwv nkawd txawj sib hlub es nkawd thiaj li tuaj mus nyob rau tid los ua cas lawv tseem yuav tuaj mus txog nkawd tid thiab. Es puas yog hais tias kom nkawd tuag es thiaj zoo sawv daws lub siab no. Yog li ntawd, Lawv kuj hais tias neb niam neb txiv twb tsis pub neb sib yuav, ua cas neb yuav ua npaum no? Hluas nkauj hluas nraug nyob ntiaj teb no tseem coob coob, cov zoo nkauj zoo nraug los yeej tseem muaj es neb mus xaiv ib leeg ib tug, koj siab phim mog, neb txhob sib sib tos zoo li no lawm. Txawm yus ua li no los tej laus tsis pub sib yuav ces lawv yeej tsis pub neb sib yuav li os. Kuj muaj ib txiv ntxawm hais li no rau lawv, rau nkawd ob leeg ntawd ces nkawd kuj quaj quaj kawg nkaus li, ces lawv tseem muab ob tug ntawd coj rov qab los mus tsev lawm. Nyob rau thaum tus tub los txog ntua tsev mas ua rau nws leej niam cem cem tus tub kawg nkaus li. Hais ces tus tub ces quaj quaj nyob twj ywm tseg xwb. Nco nco yus tus hluas nkauj ces yus niaj hmo puag niaj hmo khawm, pes nyob ua ke tid ces sib sib hlub, tseem noj dab tsi los koj pub kuv noj kuv pub koj noj xwb ces txawm tshaib plab los ob leeg nyob, ob leeg pw ua ke xwb ces sov sov lub siab thiab. Hais lus sib sib nkag siab ces zoo li nkawd txoj kev hlub kuj zoo zoo kawg nkaus li. Ho nyob rau ntawm tus ntxhais los, leej niam leej txiv kuj txhawj txhawj kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum tus ntxhais los txog ntua tsev ces ua rau leej niam khiav khiav pes khaws kiag nws tus ntxhais. Nws tus ntxhais ces pais nyob tau plaub tsib hnub twb tsis muaj khaub ncaws hloov, ces los tib tug ceb kaus los xwb ces khawm tus ntxhais ces quaj dai lias xwb, me ntxhais, ua li cas kuv yug tau koj, koj yuav tsis mloog hais os? Koj yuav pais nrog lawv tej tub mus lawm tas li tas li os, koj puas paub tias niam yug tau koj ib leeg xwb, niam mob mob siab rau koj kawg nkaus li os me ntxhais. Kuj ua rau tus ntxhais quaj quaj kawg nkaus li. Tus ntxhais thiab leej niam nkawd kuj sib quaj quaj sib quaj quaj rau ntawm ntug cub ntawd. Nyuj pliag ntawd ces thiaj hais rau tus ntxhais tias, me ntxhais, koj twb los lawm ces los ua hmo peb noj. Yog li ntawd thaum ntawd nkawd ob lub xov tooj los roj kuj tag lawm thiab nkawd kuj muab xaj. Ces nyob rau hmo ntawd xwb ces nkawd kuj pw, nyias pw nyias tsev lawm. Tab sis nyob rau thaum 3 moos ntawd ces tus tub laj lim no nws kuj sawv ntxov mus ua tshais siav siav tag ces lub ntuj kaj txoog xwb nws hu xov tooj rau tus hluas nkauj hais tias, ua li koj nyob qhov twg lawm? Kuj ua rau tus hluas nkauj hais tias, au, kuv nyob tom tsev no xwb os, es muaj dab tsi os? Kuv xav kom koj tuaj ntsib kuv qhov chaw qub dua. Yog li ntawd kuv mus ua ntej lawm pliag koj tuaj nawb no ces ua rau tus hluas nkauj tias, ua li os, koj mus kuv mam li tuaj. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub zoo zoo lawm ces yeej sib nrug tsis tau li ib hmo los ib pliag li. Yog li ntawd tus tub laj lim tseem mus nyob ua ntej ntawm lub pob zeb loj loj kawg nkaus li, ua rau tus me ntxhais Nkauj Lig no quaj quaj ncia ncia. Lawv nws qab tuaj txog ces nkawd sib khawm ib nyuag pliag, nkawd kuj quaj quaj sib khawm quaj ib nyuag pliag, ces nkawd kuj rov qab los tsev lawm xwb. Yog li ntawd thaum nkawd los tsev ces ua rau tus leej niam kuj hais tias, me tub, koj rov qab mus dab tsi dua lawm thiab los? Me tub kuj hais tias, niam, kuv pais tso quav xwb os. Tso quav ua cas koj mus li ntawm ib ob xuab moos no mas, thiab cas koj ho caij koj lub tsheb mus thiab os los? Ua rau tus tub kuj tsis pom qab thiab li cas, tus tub kuj hais tias, kuv tso quav ces tso quav xwb, yog li cas kuv niam kuv txiv neb yuav mus txwv kuv thiab yuav mus saib kuv zoo li ib tug tub sab neb yuav nyas rawv xwb os. Kuj ua rau nkawd teb hais tias, me tub, yog wb tsis hlub koj, wb tsis txhawj koj lawm, tsis muaj leej twg txhawj koj. Twb yog wb hlub koj thiab wb txhawj txhawj koj, ntshai ntshai ib tsam koj mus tau lub neej tsis zoo, raug luag teb luag chaw hais koj es wb thiaj hais koj npaum no los me tub. Thov koj tig los xav wb tej me lus wb qhia koj thiab os los. Thiab tab sis nyob rau thaum ntawd ces yus pom yus tus hlub xwb, tsis pom yus niam txiv txoj kev ua zog rau yus li lawm. Vim rau qhov lub caij ntawd mas sib sib hlub lawm ces koj los pom kuv zem zuag, kuv los pom koj zem zuag ces yeej sib tso tsis tau tseg li. Ces li ntawd twb yuav txog lub nyam kawm ntawv dua lawm, ces tus tub ntawd kuj tsis xav pais kawm ntawv li, tsis xav mus cuv npe kawm toj rau mos 7 li, vim nws tsis xav kawm ntawv li lawm, nws xav yuav nws tus hluas nkauj lawm xwb. Ces nws kuj ua tsis tau li cas vim nws nyiam nws tus hluas nkauj dhau lawm ces nws tsis muaj siab kaw ntawv, nws thiaj hais tias niam thiab txiv, tej zaum kuv yuav tsis kaw ntawv lawm. Nkawd kuj nug tias ua li cas me tub koj ho tsis kaw ntawv los? Vim rau qhov kuv tsis xav kaw xwb. Twb yog hais tias pais kaw ntawv deb deb tid ces tsam muaj neeg ho tuaj nyiag tus hluas nkauj los yog muaj tus hluas nkauj zij lawm ces nws yuav muaj mob lub siab thiab, thaum nws kawm tau ntawv los ntshe yuav tsis muaj neeg nqis rau nws lawm. Nws tau ib txoj hauj lwm zoo zoo ua los ntshe yuav tsis xav ua vim rau qhov tus neeg yus hlub yus nyiam paub yus lub siab lub ntsws ntawd nws mus yuav lwm tus lawm ces tsis muaj neeg nqis dab tsi rau yus lawm. Nws kuj xav ntau ntau yam kawg nkaus li. Ho nyob rau ntawm tus hluas nkauj ces niaj hmo quaj xwb. Yog hais tias hmo twg hu tsis laib xov tooj rau tus me tub Laj Lim no ces nws ces zaum quaj xwb, nco dhau heev lawm. Yeej tsis pom qab ua li cas li vim rau qhov nkawd yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub li. Koj los thawj leeg rau kuv, kuv los thawj leeg rau koj xwb. Ntsej saud los ntuj, ntsej hauv los av, ces tsuas muaj koj tsuas muaj kuv xwb. Koj tus ntxhiab ces kuv yeej niaj tsis dhuav, kuv tus los koj yeej niaj tsis txaus li. Yog li ntawd nkawd kuj ua tsis tau li cas, ces tus me tub kuj tsis kam tuaj kawm ntawv lawm thiab, ces nkawd kuj kav liam thiab nkawd kuj hais tias me tub, yog hais tias koj tsis kawm ntawv lawm ces koj los npaj koj lub neej los, tsam lig lig rau koj lawm. Kuj ua rau tus tub zoo siab hlo, ces ntshe tus tub xav tias ntshe nkawd hais li ntawd, ces ntshe nkawd hais rau tus ntxhais tod, tab sis mas tsis yog li ntawd. Nkawd twb xav tias ntshe tus tub ua tau ib siab tsis tham tus ntxhais tod lawm, nkawd thiaj li hais li ntawd rau tus tub no. Tab sis tus tub tsis paub ces tus tub hmo ntawd tus tub zoo siab kawg nkaus li. Ces tus tub pw pw ib hmos twb yog kaj ntug ntawd, tus tub hu xov tooj rau tus ntxhais hais tias, koj tuaj ntsib kuv pem qhov qub dua los? Kuj ua rau tus ntxhais zoo zoo lub siab kawg nkaus li, vim rau qhov nkawd sib ncaim ntev lawm thiab tau muaj ib ob thib lawm thiab ces koj los kuj xav xav hnov kuv tus ntxhiab, kuv los xav xav hnov koj tus ntxhiab kawg nkaus li ces hnov tsis ntshai hais kiag li no xwb ces tus ntxhais twb rau rau siab tuaj rau pem ces tus tub coj kiag tsheb cav ces nws kuj lawv kiag qab rau pem lawm thiab lauj. Ces nkawd thaum nkawd mus txog rau pem ces nkawd kuj hais ib co lus tu tu lub siab kawg nkaus li. Kuv tau hnov kuv niam kuv txiv hais tias rau kuv npaj kuv cuab kuv lub yig no, tab sis mas kuv tsis paub hais tias xyov nkawd hais dag los hais tiag los yog nkawd hais rau koj thiab rau kuv los yog hais tias kom kuv mus coj tus tshiab los ua nkawd nyab no. Kuv kuj tsis pom qab hais li cas li os. Kuj ua rau tus ntxhais hais tias koj niam koj txiv lawv twb tsis nyiam peb tsev neeg txom txom nyem no es lawv yeej tsis lam yog hais rau koj ib zaug koj tuaj coj kuv li os los? Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus tub hais tias yog tsis yog los kav liam wb cia li mus xwb. Ces nws kuj coj nws tus hluas nkauj ntawd los los txog nram tsev no nws kuj hais tias niam, kuv coj nyab los lawm. Ces kuj ua rau leej niam zoo siab hlo thiab leej txiv zoo siab hlo tau hauv tsev tuaj qhib lub qhov rooj vim los txog thaum ntawd tav su ces nkawd tseem noj noj mov. Ces ua cas los txog yog tus ntxhais ntawd ces txawm ua rau leej niam chim ceev ceev kawg nkaus li, leej niam txawm nthos nkaus tus khaub rhuab nyob rau hauv tsev coj mus ntaus tus ntxhais ntawd ob peb teg hais tias txawm hais tias koj yuav nyiam kuv tus tub npaum li cas, koj yuav caum ncauj ncees no los kuv yeej tsis pub yuav koj na. Koj yog ib tug ntxhais pluag pluag, koj tsis muaj xiv los yuav kuv tus tub no li. Kuj ua rau tus tub ces cheem tsis tau leej niam ces ua rau tus ntxhais ntawd quaj quaj ces cia li khiav rov qab lawm. Ces tus tub pe pe leej niam los leej niam kuj cem cem tus tub hais tias ua cas yug tau hais tsis tau li, tsis tau kom koj mus yuav tus no los na, kom koj mus yuav tus tshiab na, tus no xav tias koj tso tau tseg lawm, ua li cas koj tseem tso tsis tau tseg thiab. Kuj ua rau nkawd txoj kev sib hlub puas tag, nkawd ces tsis xav nyob ntiaj teb no li lawm. Koj los quaj li quaj, kuv los quaj li quaj, tab sis mas nws niam nws txiv, tog ntxhais niam tog ntxhais txiv ces yeej tsis paub hais tias nkawd twb los raug teeb meem li ntawd. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd tus me tub Laj Lim no nws kuj hais tias, hais rau tus hluas tias koj rov qab tuaj ntsib kuv qhov qub dua los, zaum no yog zaum kawg ntawm koj thiab kuv. Kuj ua rau nws tus hluas nkauj thiab nkawd quaj quaj hnov lub suab quaj quaj hauv lub xov tooj kawg nkaus li. ua rau nkawd ob leeg muaj txoj kev tu tu lub siab. Yog li ntawd nkawd ua tsis tau li cas, ces nkawd kuj rov qab tuaj mus sib ntsib rau puag pem qhov chaw nkawd niaj hnub sib ntsib. Ces kuj ua rau tus me ntxhais Nkauj Hli no quaj quaj kawg nkaus li. Ces nyob rau tus me ntxhais Nkauj Hli niam thiab txiv no mas lawv yeej tsis laj laig txog tus ntxhais no lawm vim rau qhov tias lawv yeej paub tias tub ntsib tus tub ntawd xwb. Ces tseem yuav mus qhov twg los lawv yeej tsis tshua nrhiav lawm vim rau qhov tias nws txawj mus txawj los ces tsuas yog los tsev xwb. Ces kav liam, ces kuj ua rau lawv tsis tshua nrhiav lawv tus me ntxhais no lawm thiab. Ces nyob rau ntawm tus tub no mas lawv nrhiav nrhiav kawg nkaus li, nkawd twb tuaj mus nyob tau ib hnub lawm. Ces nkawd txawm mus nyob rau pem toj pem ces kuj ua rau tus tub tuav tus ntxhais txhais tes nkawd kuj mus mus ua ke rau puag pem lub roob zoov loj loj ces kuj hais rau tus ntxhais hais tias, wb sib nyiam thiab wb sib ntshaw tag npaum li no, yog li cas tej laug tsis pub wb sib yuav, es yog li ntawd wb yuav ua li cas? Yog li ntawd kuj ua rau tus ntxhais hais tias, kuv los kuv kuj tsis paub ua li cas li os. Yog hais tias koj yeej nyiam kuv tiag tiag thiab koj yeej hlub kuv tiag tiag no, wb niaj hnub nrhiav kev tuaj pais sib hlub sib cuag no xwb, txhua txhua lub kaum hav, txhua txhua lub kaum roob, txhua txhua phab ntav toj kom wb yog ob tug tsuj ntsoog tag li. Es kuv yeej paub tias koj hlub hlub kuv kawg nkaus li, koj yeej tsis muaj lo lus phem hais rau kuv, kuv yeej tsis muaj lo lus phem hais rau koj li. Wb ces twb zoo li ib khub niam txiv lawm, tsuas yog hais tias tej laug tsis pub xwb. Kuv yeej paub hais tias koj hlub hlub kuv, kuv hlub hlub koj kawg nkaus li. Yog hais tias tsis muaj koj lawm los kuv yeej nyob tsis tau, tsis muaj kuv lawm los thiab koj yeej nyob tsis tau thiab. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd nkawd hais tej lus no kuj ua rau tu tu siab kawg nkaus li. Koj los kev hais kuj muag pib poob, kuv los lam hais lus xwb kuj muag ces poob poob kawg nkaus li. Nyob rau nkawd txoj kev sib hlub tu tu lub siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias sib hlub ces tej laug tsis pub sib yuav. Ces tus tub kuj hais tias, yog li ntawd me ntxhais, yog li ntawd nyob li ntawm koj puas kam nrog kuv mus rau tej qhov yam tsis zoo li ntawd? Kuj ua rau tus ntxhais ntawd kuj teb hais tias, twb txog tsam no lawm koj tsis nug li koj los? Yog hais tias kuv tsis nrog koj mus qhov twg los yeej tau los mas, tab sis yog koj mus dab teb no kuv nrog koj mus tau kawg. Kuj teb li no rau tus tub thiab, tus tub kuj hais tias, yog li ntawd koj txhob xav li cas, tej zaum hnub no yog hnub kawg ntawm koj thiab kuv. Yog tias wb muaj txoj hmoo wb ho tau mus ua ke no los nco ntsoov hais tias ib tug tsis txhob tso ib tug tseg os los wb yuav ua ke rau ntawm no, ua cas leej sib ib thiab wb yuav sib zos rau ntawm no los? Kuj ua rau tus ntxhais thiab tus tub nkawd tau mus de kuab tawg hnyuv nyob rau thaj tsam ntawd, yog yos thaj tsam ntawd kuj tau ib leeg ob lub ntsis kuab tawg hnyuv thiab. Yog li ntawd nkawd kuj los zaum ua ke rau ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd tus ntxhais txawm hais tias, yog li ntawd kuv noj ntej los koj noj ntej mas? Tus tub kuj hais tias, wb ob leeg noj ua ke ho, yog tias kuv noj ua ntej xwb tsam koj ho rau tsis tau kuv niam, tsam koj noj ua ntej xwb kuv ho rau tsis tau koj niam. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd mas kuj yog ib txoj kev uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li thaum hais tias sib sib hlub tuaj lawm, tsis nco qab hais tias yuav ntshai dab ntshai tsov thiab yuav ntshai tias thaum nws tuag lawm yuav ntshai li thiab. Yog li ntawd nkawd ob leeg noj thooj txhij thiab tab sis mas nyob rau ntawm tus ntxhais no ces tus ntxhais nws xub kab phaj uas ib nyuag tsis tshua kheej heev thiab nws yog xub kab phaj ua phiaj nws yog tus poj niam ces nws kuj noj ntau yam xwb mas tab sis ntshe nws xub kab phaj tsis tshua txaus ces tus poj niam ntawd nws twb qhov ncauj tej ua npuas tawm zom zaws ces tug hluas nraug ntawd qhov muag tseem dawb vog xwb, nkawd yeej pw ua ke koj puag kuv puag koj. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces tog tub ntawd niam txiv twb tuaj nrhiav laib nkawd pw ib pawg lawm, tab sis nyob rau ntawm tus tub no mas lub plawv tseem dhia dhia, tsuas yog tias hnov lub plawv dhia dhia lawm xwb, ho tus ntxhais ces twb txhav txhav lawm. Tus ntxhais ces twb tuag li peb plaub caug nas this twb txhav txhav lawm ces thaum lawv tuaj pom li no kuj yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus li. Yog yuav paub hais tias tej tub tej ntxhais xab mais no yog tias tsis pub sib yuav txog qhov kawg yog zoo li no xwb. Tej zaum yuav cia sib yuav, txawm hais tias muaj thiab pluag los tsuav lawv muaj lawv nyob rau ntawd yus pais saib ib pliag xwb los twb zoo lub siab lawm. Ua cas tsam no yuav zoo li no lauj, raug teeb meem loj heev li. Kuj ua rau lawv muab tus tub ntawd coj los mus rau nram tsev no. Nyob rau thaum ntawd kuj muaj neeg mus pub tham xab mais lawm thiab. Yog li ntawd kuj ua rau tus tub ntawd lawv kuj coj mus yaug dej rau hauv lub plab lawb cov kua tawg hnyuv ntawd tawm pov tseg, kuj ua rau tus tub muaj txoj sia zuj zus tuaj. Sij hawm thaum tus tub zoo los ua cas tsis pom tus hluas nkauj. Mus dhau li ntawm ib hnub ob hnub ntawd xwb tus tub muaj zog zuj zus tuaj, ho nyob rau ntawm tus ntxhais ces lawv qhia rau tog ntxhais niam tog ntxhais txiv ces lawv kuj chim chim lub siab kawg nkaus li. Kuj ua rau tog ntxhais ntawd nws niam nws txiv ces chim kawg nkaus li. Lawv yeej xav lawm hais tias tim ob niam txiv nkawd xwb, yog zoo li no ces muab tus ntxhais rau nkawd thab xwb. Tab sis ua li cas los yus tus yeej tuag lawm ces yeej hais tsis sawv qhov twg lawm, vim rau qhov nyob rau thaum ntawd ces lawv saib nyiaj, nyiaj kub ces thiaj muaj nuj nqis xwb, yus ib tug neeg pluag ces yus yuav ua plaub rau luag tej yus yeej tsis yeej ib yeej yim li. Yog li ntawd lawv kuj muab tus ntxhais no tham tham tau muaj peb hnub ntawd tus tub kuj muaj zog zus tuaj, nws kuj tuaj saib nws tus hluas nkauj, ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Nws ces yeej tsis xav ua neeg nyob li lawm, thiab tab sis ua tsis tau li cas, txawm yus yuav noj lwm qab los tseem yuav raws tsis tau yus tus hluas nkauj lawm thiab ces kav liam, cia ua ib siab nyob ua neeg mas seb zoo li cas. Txawm yuav muaj yuav pluag thiab yuav txom nyem zoo li cas los nyob raws txoj hmoo lawm xwb, vim rau qhov tus neeg yus hlub twb tuag lawm ces yus yuav tuag los tsis zoo dab tsi lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd tus tub no kuj los mus kawm ntawv nyob rau tim lub hiav uas nroog Puas Twj Kub tim no lawm. Nws twb kawm kawm ntawv los mus tau muaj plaub tsib lub xyoos tom qab no ces nws kuj los mus muaj ib lub neej zoo zoo thiab. Ho nyob rau ntawm tus ntxhais ces nws tau tag sim neej li qhov kuv hais ntawd los lawm xwb. Ho nyob rau ntawm tus tub ces nws kuj los nws lub neej kuj zoo zoo kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd thov hais rau cov uas tseem ua nkauj nraug zoo zoo na, yog li ntawd yog yuav tuag mas yuav tsum tuag ob leeg na, yog tias tuag ib leeg xwb no mas zoo rau tus nyob xwb, tus tuag lawm ces tsis zoo dab tsi li os, tsuas yog hais tias mus ua chiv thiab mus ua av li ntawd xwb. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb. Tsuas xav thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej tseem los mloog kuv zaj dab neeg los txog ntawm no. Yog li ntawd kuv tsis muaj dab tsi zoo rau nej, tab sis kuv thov foom ib lo lus zoo rau nej kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi, mus qhov twg los kom tsis muaj mob muaj nkeeg xwb. Yog li ntawd kuv xav thov ib yam rau ntawm nej xwb. Yog hais tias leej twg ho nyiam kuv ho piav cov dab neeg no thiab no los ho pab tsa ib tug ntiv tes rau kuv los yog pab share mus rau tej phooj ywg mloog los tau. Ho yog hais tias leej twg ho nyiam kuv tham thiab no los ho pab subscribe rau kuv thiab pab tiv tam rau kuv, txhawm tau kom kuv tso zaj tshiab, nej thiaj li tau hnov. Nej yog thawj thawj tug thiaj tau hnov, nej thiaj tsis mus nrhiav nyuaj nyuaj rau tom tej YouTube los yog tej Facebook. Yog li ntawd ua tsaug rau nej lub sij hawm nej tseem los mloog txog no, ua tsaug ntau.